Дзебсясян везъяс, армейскӧй кос, душ, сись, вӧлӧга. Гуманитарнӧй отсӧг дасьтӧны и Печораын. Миян боечьяслы отсасьӧны карса олысь да котыръяс. Паськыдджыка Анастасия Михайлова. Добрый день. Маскируйтчан тывъяс кыан мастерскӧйын уджалӧны шойччан лунъястӧг да праздникъястӧг. И Россиялӧн лунӧ зільӧны. Квайтыс дась нин, нёль рама вылын. Наталья Ивановна плетёт сеть. Её плетение называется прямое. Вот такая будет красивая сеть размером 3 на 6 метров. Рӧмыс турунвиж кыӧны коръяс, веськыд визьяс, номыръяс кодьӧсь. 35 ань волӧны татчӧ аслас прӧст кадӧ, ставсӧ фронтлы. Хочу помочь нашим ребятам, чтобы... Кӧсъя отсавны миян зонъяслы, медым найӧ ӧдйӧджык локтасны гортас. На самом деле поможет защитить. Отсала миян боечьяслы видзны олӧмсӧ. Кӧсъя эскыны таӧ, медым ӧдйӧджык ставыс помасис, локтасны ловйӧн да дзоньвидзаӧн. Приходим мы сюда не зря, нас очень много. Волам татчӧ ог весьшӧрӧ, ми унаӧн кутам лача миян воинъяс вылӧ, мый вермам. Февраль помсянь аньяс кыисны да мӧдӧдісны фронт вылӧ 78 тыв. Отсалісны волонтёръяс Сыктывкарысь, Ухтаысь, Усинскысь да Евпаторияысь. Выль вӧчас, каска вылӧ ичӧтик маскируйтан кыӧмтор, велӧдчӧны на кыны. Дӧра сунньӧсъяс ньӧбӧны Печораса олысьяслӧн чукӧртӧм сьӧм вылӧ. Нам оказывают помощь жители города Печора. Миянлы йӧзыс отсалӧны. Сідзжӧ Народнӧй фронт вайис 11 килограмм сунис да 40 сюрс шайт торйӧдіс «Единая Россия» партиялӧн политсовет. Предприниматель Марина Георгиевна гуманитарнӧй отсӧг котыртысьяс пиысь ӧти. Хотела бы поблагодарить всех наших замечательных женщин-рукодельниц, которые принимают участие в плетении сетей, потому что без вас, дорогие дамы, ничего бы не получилось. А также хочется сказать большое спасибо нашим неравнодушным жителям Печоры за оказанную финансовую помощь для работы нашей мастерской. Арнас на вузасянінас мобилизационнӧй шӧрин дорын-матын котыртіс рӧдвужыскӧд удж. Тані Печораса зонъясӧс чукӧртісны передӧвӧй вылӧ. Обмундирование, медикаментъяс, сёян-юан. Сэксянь тані отсасян пункт. Печораысь гуманитарнӧй груз мӧдӧдӧны быд тӧлысь. С января месяца начали заливать окопные свечи. Январын босьтчим вӧчавны окопнӧй сисьяс. Зэв нин уна, он куж артавны. Окота вӧлі мыйкӧ шоныдтор ыстыны. Пӧжалім фруктовӧй слайсъяс: яблок, апельсин, банан. Татшӧм вӧлӧгасӧ радейтӧны передӧвӧй вылын зонъяс. Чай пиӧ заваритӧны. Кажитчӧ налы и кос душ. Тайӧ лосьёнӧн кӧтӧдӧм губка да ӧтчыдъя кичышкӧд. Мы подписываем, чтобы для ребят это было понятно. Специальную губку обрабатываем средством несмываемым, лосьоном, пенкой. То есть они берут, надо 50 миллилитров воды, она хорошо пенится, вытирается. Передӧвӧйкӧд йитӧд оз дугӧдлыны. Боечьяслы чужан му вывсянь чолӧм — медшӧр отсӧг. Марьяш, скажи, пожалуйста, а что ты делаешь? Браслетик, оберег. Оберег-браслетик. А для кого ты его делаешь? Для наших солдат. Гижӧны социальнӧй везъясын и унаӧн вочавидзӧны. Педагогъяс, школаса велӧдчысьяс, организацияяс да предприятиеяс, «Автодвиж», «Юнармия» котыръяс, администрация, ветеранъяс, йӧзыс. Печора ӧтувтчис. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал, Печора.